woman. You marry man now. That's number one. Na Ikuma, eh. Then number two, Aiku we Ohiameti Zuwa. Iri ya gwesta ni prophet. Wait. First of all, oh, wait, me sister we marry on John John you show me. Eh? Ka wa pe bo ni no mu gbe iyan ni. No, the name ni pe man jam jane. Ene lawyer poleba. Ebe ni gwene. Ya do na ikwa na ju nwe mu yi. Jam jam. Ine video ine na na ibo abe na hin. Omo ni mu ela dia. Daga wa ikue. Ema na me mi ame. Ema na mata ma me. Imani pe ni na te. I want to have a miame. Imani lado. David. You tell me say where. In short, I will yasa yo do. Dim kasa we record na ene. Ya gbe agbala we record na si. Ma sa kede record na take pinu wa record ne. Ima to mo mebo ye watch me. Ma mo mebo wala wa ya watch me. We gbe se na we record nu se digun we dere. Nu next time ya threaten we ya mo matter na social media. Abeg, omo mebo a watch me wala wa we no send ya gun ni pe. We no ya threaten omo mebo we ya mo matter na social media. Ma sa na. On na bolo for. So let's go to the record, the ojuju. Nya ki send on re. Let's go to the juju. I get kola. I get fowl. I get fowl. I get oil. I get oil. I get drink. I get drink. I get I get agidi. I get akara. I wan come serve you. I wan come serve you. Because of all this, they dey blackmail me. Because of wetin I no do, they talk say I do. Obaluaye. Obaluaye. If you say na woman. If you say na woman. If you say na man. Na you say na man. If you say na elderly man. If you say na elderly man. Say they want to spoil my name. They want to spoil my name. Make you Obaluaye. Make Obaluaye. Go catch the person. Go catch the person. Make you open the nyash. Open the nyash. Yeah, pray. Make I use my talent take pray. Yeah, take your language. Wait. Obaluaye, abi? Uh-huh. Obaluaye, I come here today. And you know that the name never go stand up, they go let me now. I will now want to move on who. I will let this better. I will make come out. I will not go have a bed, not go shake hand. If not, come out ever. If I can come out, not go shake hand. Ẹ bọ́lá ògbẹ̀gẹ́. Ẹ ò má kọ́ àwọn ọ̀dọ́ shake hand. I will come out. So, let me check in, check in, to call me. Small, small, small. Eke na dukoni, na sijui na dukoni. Eke na dukoni. Oya, o bi ave gbawa. Ya bi gbawa, ya bi gbawa, ya bi gbawa, ya bi gbawa. Mi le ni zeti. No le ni zeti ya mo. O pe na e di mo kwe. Na, keni me le ni ga e di mo kwe na. Gbeme. A o ma wu jọmọ ẹgbẹ wọn ló fi kalẹ̀ lè mẹ. Ó bí a wu jọmọ ẹgbẹ. Lọ́kọ̀ mú bí ọ̀rẹ́ social media wọ́n bí a mú jọmọ ẹgbẹ. Ẹ̀kẹ́ yẹn náà ta. Ọ̀wá yẹn náà ta. Tọwọ́ kọ̀ lórí yẹn ta. Bí a wu jọmọ ẹgbẹ. Jọ ọ̀gá ọ̀fẹ́ àná. Ọ̀gá wu jọ ẹgbẹ. Ọ̀gá ọ̀fọ̀ nù. Bí a wu jọ ẹgbẹ. Ọwọ́ máa ń yáwó yáwó ẹsẹ̀. Èmi máa ń pọ̀ máa ń ẹ̀fà. Azọ̀sẹ̀ dé náà zọ̀sẹ̀. Ìmọ̀ àmọ̀tọ̀ náà gún tẹ́. Ọ̀pẹ ọ̀sẹ̀ ti máa kújọ́ mẹ́kwẹ́. Ọ̀pẹ a máa kújọ́ mẹ́kwẹ́. Ayé máa kújọ́ mẹ́kwẹ́. Ẹ̀fọ́ yẹrẹ àgbọ̀n máa egwu. Wọ́n yẹrẹ àgbọ̀n ẹ̀fọ́ náà dé bẹ́ẹ̀ ni mẹ́rin yẹn mi. Yẹrẹ àgbọ̀n máa egwu. Àwọn ilé ayé kújọ́ mẹ́kwẹ́. Ilé ayé kújọ́ mẹ́kwẹ́. Ẹ ọ̀pẹ máa kújọ́ mẹ́kwẹ́ sọ́rọ́ mẹ́gbẹ́. Ẹ̀rọ ní ìmọ̀ òkè kan yà kújọ́ mẹ́kwẹ́. Yọ̀pẹ̀ yà kújọ́ mẹ́kwẹ́. Yọ̀pẹ̀ yà kújọ́ mẹ́kwẹ́. Yọ̀pẹ̀ ọ̀yìn àbí àwọn ọmọ yà kújọ́ mẹ́kwẹ́. Ìmọ̀ ọ̀pọ̀ máa ẹ̀fà o. Ẹ̀jọ̀ lẹ́kùn ní wọ́n wà láàbò. Ìmọ̀ wọn kì í mọ̀ wọn ta ẹ̀. Yóò bí àwùjọ mẹ́kwẹ́. Ìmọ̀ wọn ta ẹ̀, ìmọ̀ wọn mú bí ọ̀sẹ̀ tó mi jà. Ọ̀nà ti ta bí àwùjọ mẹ́kwẹ́. Ọ̀gá mi àwùjọ mẹ́kwẹ́, bẹ̀rẹ̀ àwùjọ mẹ́kwẹ́, ọ̀nà àwùjọ mẹ́kwẹ́. Yàrá yẹn pa ẹ̀ bọ̀ mọ̀ ní apẹ́. Ìyàgá rẹ̀ ìyàgá rẹ̀ wọ̀ ní apẹ́, yà bẹ̀rẹ̀ ní ẹ̀yẹ́ ní apò hàn yẹn. Ọ̀rọ̀ mi náà sọ bẹ́ẹ̀ délé náà kà pàjẹ́ gan. Ẹ̀bọ̀n náà gbẹ̀bẹ̀. Ẹ̀ ọ̀ mọ̀ pàjẹ́ gan. Ìbárúdé ẹ̀rọ ìfọ́nà wa jẹ gan. Ẹ bẹ́ẹ̀ bèrè yẹn, ìmọ̀ náà bẹ́ẹ̀ bèrè náà jẹ gan. Ìyàwó tó ní gbé oúnjẹ gan, mi ká tó lè ká gbọ́n wá yẹn yé. Ìgbà bẹ̀rẹ̀ wọn ní àgbẹ̀ ni. Àgbẹ̀ ọ̀pá tiẹ̀. Ìgbà bẹ̀rẹ̀ wọn ní àgbẹ̀. Ìgbà bẹ̀rẹ̀ wọn ní ẹ̀bùn gbẹ̀bẹ̀. Ìgbà bẹ̀rẹ̀ wọn ní àgbẹ̀ náà wọlé pọ̀ mọ́. Ìgbà ìgbà náà pàjẹ́ gan. Ẹ̀bùn náà yà gbìyà o. Ó yà gbìyà, ó yà sí ìyàn wà. Ó gbìyà, gbìyà, gbìyà. Ihe ga take ha da to ha mu bi ya. Oge a opa efa. Ni ata ma. Imo na opa ma efa. Usoro mi. Before 9 days. Before akene na suzole uzolo ba. I want Obaluaye. Before 9 days. I want to show all Obaluaye. I want to make sure that you fight this fight for me. You fight this battle for me. This is what I want. Yes. Please fight the battle for me. I don't know why, I don't know who. I am not part of it. I don't know when they kill somebody in Belgium. I'm not there. I was not there. I don't even see with my two eyes. I don't even see. If I see with my two eyes when they kill that girl, kill me. If I did not see with my two eyes, any people that said that I kill somebody. They want to spoil They want to spoil my name. They want to spoil your Go and kill. They want to spoil my business. Go and kill those people. Anybody that said that I kill somebody, that somebody died on my chest, so they were making up for me. Anybody died on my chest, they were making up for me. If any man that I follow that died on my chest, that make love to me, let me die. If I did not see anybody like there's nothing like that. The husband that I marry, that give me paper, the husband that I marry, Oyibo man that I marry, he's still alive till today. He's not dead. The one that I lived before for almost 8 years, they said he died on my chest. I am not with that man 8 years before the man died. The one I was with did not die on my chest. He's sick and he died. If any man died on my chest, may you kill me. Yes. If I don't die on my chest, please Make you go kill help me. Now till 9 days. Make you fight for me. Fight for me. Fight for me. Make you open the nation. Open the nation of the people. Make I know the Make I know the people wey talk am. Make you confess. Confess. Let madness be their portion. Madness will be their portion. Sickness will be their portion. Death will be their portion. Will be their out of portion. That is what I want. Babaluaye, ó máa gba àdúrà, kó fi àdúrà ẹ̀ kó rí bẹ́ẹ̀. You don pray now, you go, oh, everybody wey say you want to spoil your name, Obaluaye go open the nyash. If you say na woman, go open the nyash. If you say na small pikin, go open the nyash. If anything wey you no do, they say want to blackmail you, make Obaluaye go and meet the person. Before 9 days, make you open the nyash. All your business no go scatter. All your children wey they don born, you no go die. You no go see sickness. You no go see stroke. You no go see cancer. Better thing na go dey follow you. As from today, you dey go, you dey come. Motor no go kill you. Anybody against you say want to spoil your Obaluaye, you go go and kill am. My sister, na you go follow your sister. Better thing na go dey follow you. Better thing na go dey follow you. You no go die young o. Follow your sister. Anybody against all this thing say you want to put am for your head, Obaluaye go and meet the person. All your children, the time wey want to chop your labour, you no go die. You no go dey for on top of share. All your husband go dey progress. You go dey progress. Na better thing na go dey follow you. All the other friend, wà á rí bá ti ṣe o, wà á rọ̀nà gbégbà, ọ̀nà ńlá fún ẹ o, kò ní kú kò jìjì. Ní Yọmọládùn, Ọbalúayé á pòde fún ẹ, wà á rí bá ti ṣe, wà á rọ̀nà gbégbà, wà á rí náà, wà á rí lò, ọkàn á balẹ̀. Me wey be babalawo, everybody na dey play the oracle. Some people dey go tire. Make I no take my children do sacrifice. Papa, make I no take my children do sacrifice. Mama, you don die. I say anytime wey job hard, if I don call you, you must answer me. Make I no take my children do sacrifice. This one wey I do, make you no kill me o. Make you no kill my children. Make my road open. Make better thing na go dey follow me. Anybody wey don cry for you, wey don enter this my office, e cry. Make the cry stop immediately. My sister, better thing na go dey follow you. Anybody wey say want to spoil your name, Obaluaye go and kill the person. Oh, yeah. Ọba Bam, Ukubioro, Bam, you do. Oya, come near me. You never finish o. Do like this. Do like this. Wetin be your name? Elizabeth. Elizabeth, anybody against you say you want to spoil your name, you go match am. Amen. If you say na woman, you go match am. If you say man, you go match am. As from today, na this your leg, na take am dey find the thing wey go dey chop. This your leg, dem no go put something for your leg o. Dem no go put anything for your sandals. Better thing na go dey follow you. Your children, no go bury your children. Na your enemy na go bury you. Na so I talk am, na so e go be. In Jesus' name. Allahu Akbar. Eriwo ya, ayaba ya. Obi ne mare. I get kola. Okay. I get kola. I get fowl. I get fowl. Make I explain. This one na first juju. This one na one juju for Cotonou juju. Na be this one so. This woman wey I dey see so, e dey talk how dey go say one lady for Germany, for Benjo, say if anytime man sleep with her, the man dey kpai, dey die, which is a lie. Na say so, which is a lie. So anybody wey lie against person, we wey be Edo people, Benin people, na juju na we dey cry go meet. You see am so? So if the woman say wetin he talk na true, make she still cry go meet juju. So na 19 juju dem swear for this woman and Frakomozuo. Make I show una the other one. No be only there o. There many. Any of them wey dey talk how they go. See the other one. Awa kiss na ji. It's like I like you. Na the other he goat be this one. Na this woman glory wey come remain, wey wan chop finish, e remain. So see the other he goat here. You understand me so? So there many wey dey talk am. So anybody wey dey talk am dey go, dem go collect for this juju. Because if you look the woman now, he say anybody wey dey talk am dey go. So those one wey don catch, wey don talk am, na be this woman, this one, and the other lady. 3 incoming. Oye, pa, how far? Ah, hello. Una dey hear me so? So this idiot, this picture too fine. I no suppose put this kind one. Make I bring yeye. Ebe ba mo gbe ya. Una see am. Na so so juju dem dey carry. Na dem dey swear for am. Na so so juju dem dey swear for am. Una see am. Even inside this picture wey e dey so, na inside juju still dey. Na so so juju dem dey swear for am. Una see am? This one collect for the juju. That one, Esther, still collect for the juju. Ebo ebo ya wa here. Ebo ga gbe ya. I greet you, my sister. Oliver, unmute yourself. You dey hear me? I dey greet you. Epa, domo, domo, sir. Wa gbele gift rive na, oye we ya recharge phone wene. Epa, me na dey swear. I okwo na, iye wa mo ebo gbesta. Iwa like do ya mo ebo gbesta. Oh, Esther, I'm sorry, eh. Iwine re ga gbu, eh. Omo no get we win, mo ebo gbe, beg we na. You see your life? Omo no get we, mo ebo gbe, wa yi mo ebo gbe, kuwe ki ge wa we. Wa ga we ta fia ye mere. Wa ye. 19 juju. Ikpopa ne ba ya we gbe po we. So my people, are you people ready? I want play on that one again. Oh. Are you ready? If you are ready, say hi. If you are ready, say hi. Now I play on that juju again. 19 juju. Anybody wey dey social media, wey dey lie against people, I dey swear this 19 juju for these people. Na so that 19 juju go still reach una body. Wa tell me now, wa ma sell le lo ma. Una no fit saga person with truth. Say na only Esther head. Where me the man from Komozua? Onibe. Imagine understand Onibe na. Onibe. Who me the man from Komozua? Wey na only Esther head. Esther pa. Esther pa. Ya me kpogo Mozo ba. Wait, may I play on Mozo before I play on that, before I release on that juju. May I play on Mozo? May I see your Mozo talk. Before I release on that juju, may I see your Mozo talk. Mozo be gone. Okay, like they don't send. You are lying. Ma wey God will punish you. Na post cut a video ni record. Imatama we, Igwe, I stand for the truth. So now we were video. Anyhow, you are making me to believe that our Epa is saying the truth. But a proof Igwe baby ya fefefe, but your attitude or different. Na the record wey dey fire just now, wey e take threaten Omome Bose Wakara enter social media. And the record be this. You wan fight for David. Ebo. Pa is saying. Ama mu ebo gbe David. Wa mu ebo gbe. Igi owa wa mu ebo gbe. Ama mu ebo gbe David. Igi owa we. Ama mu ebo gbe. Another one dey load o. But a proof is very ya fefefe, but your attitude or different. Ẹ worry ma, when I feel where ye kala wo pa, my sister. Ya gbo egbe with social media. Una dey hear am? You are lying, ma. Wa or when I feel where tell her, but ya gbo egbe with social media. This na your brother, your husband, brother, wife. Your husband, brother, wife, now they threat so say go beat her for social media. Everybody power tap and let's go. Everybody, una dey share, create awareness so that people will see wetin dey happen. Family, everybody power tap, let's go. Please. Everywhere you see, nobody's power tapping. It's not good. Please, everybody, let's go. God bless you. Where ye kala wo pa, my sister. Ya gbo egbe with social media. Wow. Esther call. Ibadan ni audio we fo. Ọmọ West o. Mo re ti gbẹ̀n social media. Ìbá ni màá fi wé àná mi gbẹ̀sọ. Try nu gbẹ̀n social media wọn. Láwo wo mo na gbẹ̀n social media. Or that is Ekiama. Try nu gbẹ̀n vọ. Since we on social media, o jana. Because no way live video. We figure. Una see when no bombe bote vex, tell her say because if you say they do social media, it dey matter now like the social media. This matter not supposed to go social media at all. This evil woman, that matter na social media. Now this matter come born many children, come born many pikin, come born many things. Now the same matter, now they chop juju puso. Because why? Come go dey lie for Lazy K body. And Lazy K no be small meat. I be a car. I be a car. You go chop what you prepare. Everybody power tap, let's go. Esther call. Ibadan ni audio we fo. Ọmọ West o. Mo re ti gbẹ̀n social media. Ìbá ni màá fi wé àná mi gbẹ̀sọ. Try nu gbẹ̀n social media wọn. Láwo wo mo na gbẹ̀n social media. Or that is Ekiama. Try nu gbẹ̀n vọ. Since we on social media, o jana. Because no way live video. We figure the wrong one, no so no problem, get fire down. This one na Omomebo dey talk so, where he for marry the other woman wey still marry for there, he come dey use social media dey threaten that one say he go beat that one for social media. Since then na all lay here, he use a gbe gbe gbe. All he lay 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 kone kone. Ẹ kì í gbèrè media. Oh wa. Ọmụ that the priest. Me ye gbo mozo mozo ma ti egbu megwa ma uwe no fe. Where ti le lo mozo with saga? Esther, you will fit follow Omozo do saga. 3. Me ye gbo Omozo. 9. Omozo dey hear am. Omozo Me ye gbo Omozo. Ama uwe no fe. Before I go play Omozuo, make I release another juju first. Oh, juju bu na, make I release another one. Before I go play Omozuo, wey Omozuo for still take dey talk lie against the woman, make I release another juju first. Ogwo gbazia, juju full everywhere. Ya post la dia, why worry? Ya post ya. Money pitching ya you here is a so. Oh, when ya money nebo, ya ba lo mo pitching me by. I wa te boni na. You know say I come post the old juju, I come carry juju, come go put my picture inside there, na lie. Everybody know say na una, na dey swear the juju for. Like, I play on that juju. Abeg, which one I need? Na Ayelala na need, abi na Oguname, abi na Ogunoso? Which one I want my play? Isago dey here, Oguname dey here, Ayelala dey here. Ebo Bugbe, which one I request for? My people, which one I request for? 3249332. Hello. 324933. Hello, Oliver, unmute boy. Mama Agun Egwan. Hello. Hello, pardon. Hello. One. Mama Gwana Enduta. 3, 2. Who dey don go Gwana? Mama Lizzie K. Hello, oh, Enduta mama. The brother now we get now, eh? A man, that is a man, again, na only back, na every. Gwana Enduta. What many times? Oh, Enduta, eh? Okay, la wo e. Get now, mo picture tell me the TikTok, okay? Ona gbe rest in peace, jo. You understand? Otun. Dami Oria. Omo picture tell me again now. Omo picture tell me, ona mo ye TikTok, okay? Ona gbe rest in peace, jo. You understand? Maybe on my Oliver. Pardon. Mama, no sunu. A picture 20. Who send that gun, eh? So that make it I send that girl, make it Epa, wait. Anybody no make picture girl you want? No way. Enemy. Sniper, no. Lare, wo na, o si mo mebo no. Ona wo ya mo mebo gba no si no fight no mo mebo. Ma. But no, ayo mo bo gbesta. Ona Lizzie K, ona mo mi Lizzie K, mo no mo bo gbesta, abi? No mo bo gbesta ne. Awon yo pa no u no. We no ta me le do no kivo because okay, mi agbo egbo we ri me ta me na agbo egbo we ri. Pa we mu dia, we mu dia. Iwe, o mo bo gbesta ni we ya ri ye. You understand me? Oh, how ni because on the page ni, oh, is the enemy of me. You understand? Oh, see. Egwi, me abi gwe. Asa me very sad we me abi gwe we very ni me tagbe so. No problem, no problem. Na mo bo gbesta se hana we. E ko wa ri ne bo no mu gbe ni Jesus. Okay. EJ. So, mama, you know, we screenshot in the picture men me send again. Okay. But no. Aka mi ya, we we ga go yin nyere, nyere da abu ya nya. Maybe a mistake, you know, maybe on my end, now we ya no, maybe on my end. No problem. Masa, so mama, we are sending the picture men make. Okay, I said that. Who screenshot to send, go make it, I said, yeah, make it that money. One, Esther, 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 you also could not buy do. Esther, Ave, even there is a guy, no very man, nene guy will save this year. There is a guy, no very team, we yam gbaru up in a picture we, what here? We Jerry got the party, yam with picture. The guy, na, he don't collect RIP any, na, where the guy safe? Man, look at that guy today. The guy don't collect RIP. Am I? Now the guy dey cry for my WhatsApp. DK, we are more the matter like that. The matter, my team well like that. You get to worry, man. When you 30, I see you. Now, man, you be everybody power tap and share the live stream. We are power tap. But my power tap, my share. Everybody share the live stream. Wa we see. A guy now, ya atie we, who pick a call? Ya atie we, ya finish a life, you know to atie me. Anytime ya atie we, who pick a call? Let ya give where am I? Okay. Anytime ya tie, mo fun, go so ga tama ya gbe na ro ya pin picture. Well, ya tie, o ya finish if life not to atie me. Teti ya give o gbe me, o mi mo ro ya pin gbe. So my people, before I go play Frank Omozuo video, wey take put life for that woman head. So let's go to another juju. May I release another juju come out. This one, Ayilala, Ayilala wo. Ayilala. Ayilala na here. No, may I bring Ayilala come. Ayilala wo. Ayelala. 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 So my people, Ayelala now I release. So this one Ayelala. I carry picture come on office I dey lie. When Ozuo, Ozuo, Ozuo ni. Una see am. This one Ayelala o. The day Ayelala shrine now. This one that shrine, e no be the where we dey agree. This one that shrine entirely. Now they see am so. On that shrine entirely. Adelerun, Adelerun, Adelerun. Idolegun. I see this one on that juju entirely. So now I put Esther picture there. Mo release the juju for everybody. Mo release the juju. David ebo. Okay, David the lesson where okay David. Ex woman David. Ex woman David. That one don run leave you. That one don run leave you. Oh, yes, I want to sound lesson where. You mean anything? You never see anything. My people, let's go. Ma release the ojuju. Ayelala. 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 Abeleru. Idolegbe de ne nanu la awo. Awi gboma wa ne Belgium. Awi na gboma wa ina do jegan. Awo wa na wa ti e hope. Mele Lizzy, mele Elizabeth ga gboma wa de. Ina do jegan jo. Ẹ bọ́lẹ̀ wọ́n gbé mẹ́. Gbé kún tòrè. Ìmọ̀ ẹgbẹ́ wa wá dé. Ẹgbẹ́ wa nẹ́. Wọ́n yà gbé kún tòrè. Àṣẹ. Èmi yà rẹ̀ fẹ́ fẹ́ yà yà ṣe ní ayé. Àṣẹ. Yà gbé wa gbé yà bẹ̀. Àṣẹ. Gbé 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 ọ̀kí. Àṣẹ. Wọ́n yà wọ́n lọ lẹ́gbẹ̀ẹ́ náyé lánàá. Àṣẹ. Ẹ o, ọmọ ẹ kú lọ́wọ́ ọgbẹ́, ọlọ́wọ́ kú lọ́wọ́ ọgbẹ́ lẹ̀. Ẹ wà ní tẹ́lẹ̀ fẹ́fẹ́. Ẹ kí ni ọ̀nà ta? Ẹ wà ló mú kí ẹ ṣoṣo kí ẹ ta. Ẹ wà ní ọ̀nà ta. Ẹ kí ni ọ̀nà ta? Fẹ́fẹ́. Ayélujára, ó yà kí a kún tòrè. Àṣẹ. Ó múná gbé ẹ bí ẹ múná gbé ẹ ní àtẹ ní ẹsẹ̀ àbọ̀wẹ̀ fún. Ókè, owó ọ̀ṣẹ́ ayé àgbo egbe. Ìwà aláàbò wo láti ẹ̀ gbùnúgbà. Wala wala ni gwe. Wa muteme wa wa muteme ba fa. Wala wo wo wa ko kuna. O ni a ko wala wa ko kuna. Wa ya gbe ko tore. Ni ga wa na e fa. Gbe ko tore. A o ima ko ma e fa. Ya gbe ko ya. E be ke na fa. E be ya wa fa fa. Lo ba ko tore ya fa fa. O ya gbe ko tore la na. Gbe ko tore gbe ko tore ya fa. Gbe gbe wa gbe wa gbe wa gbe mo. Ele ko ni ya wa gbe ya ba e. Ile wa ti dile ki na mo bi ya ji. Ije kema kema. Oh, yeah. Ẹbọ na lọkọ na tie na ẹbọ na ifia. Ọkọ na wọ ẹ tasha ẹ Jesus. Epa ẹbọ na lọkọ na jo na ofia gbe ẹ. This woman leg long o. I say I go play Ogun State too for na Ogun State. Jesus, this woman leg long Ogun o. State, juju dey here, Ogun State. Abeg, epa your sister come for me. Wa send the woman. Send the woman. One week ya pe, but one week ya pe. Ije, woman leg long o. Ogun State dey here. Jesus. Oh, Cotonou juju dey here. Cotonou, Cotonou. Somebody say Cotonou, you are not hearing me. Thank you, sweet mommy. Cotonou, you are not hearing me. Cotonou juju dey here. Ah, wa be just me. Let's go, my people. Mona dey listen to juju. Let's go. Ẹ ti ya gwa mo ge ya ma. Wa ba belo. No, ita wa gwa mo ge ya ma social media. Wa gwa mo ge ya ma social media. Continue. Ọ̀gá àpòlọ́. Ọ̀gá àpòlọ́. That's not a picture food juju shire. Picture wa dey shire. Na picture food juju shire. Agbe o. See, see, when I see old woman, old man wey dey swear, old man more than 100 something years. Old man more than 100 something years. Na enter their matter. See old man. 81. 81 no table. 81 no go. 81 go. Hey, Baba. Esther si okwu ebore. Esther si okwu ebore o. Esther si okwu ebore. Esther, David gi wẹ nu wẹ je na. Iwinere na gbu wẹ, o bẹghe life wẹ na. Unwe bo mu gbe. Wẹ, for long time, social media, ama mu ebo gbu ẹ. A do mu ebo gbu wẹ. The social media, who wẹ fo. Esther si okwu ebore. You say you all are just guilty of this word. You will comment that comment. My first block your papa. You don't need to dey here. You all are guilty of this cause. Make all of una repent. Too bad. What have I done that you said that I'm guilty of it? Have I done anything? You are using hatred to comment. You are not a better person. Let me block you. You are not a better person. Na hatred you take comment that comment. Let me block your father here. God punish your father. Get out of this platform. Don't come here again anymore. God punish you. You cannot use hatred to come and be commenting my platform. Hatred, God punish you. Hatred, I take comment. In my platform, they want to use hatred, they comment. Comment wetin you know, wetin you dey see. If I have done bad, if I have done evil, tell those people to go and swear. Tell them to go and swear. You understand me so? So you cannot see me that I'm trying to help people. You just because of you are not happy. They say so because you are not happy because of what they are doing to evil people. You are back, you are commenting there. Insult me direct. You want to insult me? Don't use corner corner to bend. No, because some of una still dey support these evil people wey dey do this rubbish. Some of una still dey support these evil people wey dey do this rubbish. It's a shame to some of una wey dey support evil in social media. How you come out, you lie to the saga people, lie, lie, lie. You no fit talk truth one day. You no fit talk truth. Come out, even this my old woman now wey happen. Now they want you lie finish me. This my woman always see happen small wey be say small misunderstanding wey happen. They want you lie. They say my woman just dey tear me slap anyhow. They say the way my woman dey tear me slap. If una no put lie join una saga, una no fit do saga. Ekwe muwa. Una no dey shame. Una wey dey those cyber space wey dey do, some of una wey dey do presenter. Ekwe muwa. Must you people lie to get a point? Must you people lie on somebody's body? Must you people lie? Must you lie to make a point? If you want saga person, must you lie on that person head? See wetin lie dey cause now. Now they collect juju back and front. Ebo Oluwawa, why like that? Nothing dey happen, nothing dey happen. For inside house, una dey cry. Wa gbe o. Elizabeth ọmọ Pharaoh. Pharaoh. Àríjẹ wàá rí mu. Wàá dàgbà wàá dògbò. Àṣẹ. Wàá ṣẹ́gun ọ̀tá wàá rí yòó di o. Àṣẹ. Wàá dàgbà méjì ṣẹlẹ̀ lẹ́sẹ̀ o. Àṣẹ. Wàá gbèrè ibi kọ́ ìyá yé lọ. Àṣẹ. Ìyá ayọ̀ àtọ́ ẹ lọ́wọ́ o. Dèdè o ti jẹ ọmọ rẹ yóò ní gbọ̀ngàn náà rẹ. Àṣẹ. Ọmọ rẹ yóò ní gbọ̀ngàn náà rẹ. Àlékún owó, àlékún owó, àlékún àlàáfíà. Ìjọba yìí nù ẹ̀ náà star. Ìjọba yìí máa pèsè rẹ. Ìjọba yìí nù ẹ̀ náà star. Ọjà rẹ̀ wáyé. A máa ta wàràwàrà o. Ọjà ta wàràwàrà o. Ojú ògidì lẹ́nu ajé la olóògùn. Elizabeth, ọjà lóhùn da olóògùn táyì. Kọ́wọ́ kan. Kàn ṣe inú bí ni. Kàn ṣe gan hùwà ẹ̀tọ́ àìtọ́. Nípa ọ̀rọ̀ Elizabeth. Agbóògì lẹ́nu ẹni la olóògùn. Ẹ̀yin wọn kọ́ padà o. Ẹ̀yin wọn kọ́ padà o. Ẹ̀yin wọn kọ́ padà o. Agbóògì lẹ́nu ẹni la olóògùn. Elizabeth, ó ti wá Benaya tó yẹ. Ayọ̀ ní kó padà ilé o. Àṣẹ. We just want gba, mona tell us. Ayilala gba. Esther wu àtàbí mọ́. Esther si okwu ẹbọre. Esther si okwu ẹbọre o. O, ẹbọ náà gbẹ wá gbẹ ọmọ gbẹ ya ti. Jerry, Jerry, I pity you. Wàá dé bá, wàá dé bá mẹ́mẹ́. I pity you. Edion Anogwana is more than 120 years. Edion Anogwana is more than 120 years. Amwe bogbo. Ye picture wo ha ve bo. Ọfọ wa ilala. Ọfọ na wo gba. Lefe wo wejeri. Lẹfẹ, ma lẹfẹ bọ, awo ya wegbe. Picture wa webo. Ge picture wa webo, ge picture Esther wa webo. Oh, baba. Esther, ge picture wa webo. Uga kwe kwa. Ọgbọ mọ. Esther, uga ya kwe bo na kwa. Ọgbọ mọ. Ọgbọ mọ. Jọ̀wọ́ wa ita lọ yugunu na jọ̀wọ́ ma ti gbọ́. Jọ̀wọ́ ta lọ yugunu. Jọ̀wọ́ wa ita lọ yugunu na. See what you have caused in your reputation. You don't see because of lie. Because of lie. I want to make a point. Wa gbe na ro IPA my picture. Why do I play victim card? Esther, ẹbọ ne u tie ne oghe Don Prince baba na ọ gha gbuẹ. Ọ gha gbuẹ gbigi owa wẹ. Iwa bọ ọ gha la wẹ gbe Esther. Wa gu eguija. Ẹbọ ne u tie ne oghe Don Prince ọ gha gbuẹ. Kene mẹ tie ne ọ gha gbuẹ. Kene agbeya ne ọ rre social media tie ne ọ gha gbuẹ. Wa du je mwẹ rẹ Esther, ọbọlọdan. Ẹwia. Ugwegwija wa gbọn ufi obọ ikpokpa jọ obọ rhie emianmwẹ ne ọ jẹ wẹ vbọ. Emianmwẹ ne uwa zẹ, ne u khian, ne khian tie amwẹ kiọ, ẹ khian nọ nuẹn. Esther, iyẹn na ni tie nẹ, ne ọ sẹ ne ọ sẹ nẹ uwẹ. Uwẹ ẹyẹn ọghe Don Prince ọ gha ko gbuẹ. Uwẹ iyẹn ọghe mi, iyẹn ọghe mwẹ, uwẹ ọ gha ko gbuẹ. Uwẹ wa ya nọ social media, ne uwẹ mu gbotọ nẹ, uwẹ iyẹn ọ gha ko gbuẹ Esther. Wa de va wa. Efeki nọ. Because when I get the tie, but na ya tie, but see me. Mẹ wo ke ge mi ni ta o. Ge mi ni ta. Iya mu ẹbọ gbo ẹ, wẹ mẹ na mu ẹbọ gbo wa ya wo fo. A ma need explanation wẹ, a do mu ẹbọ gbo ẹ. E voice nu ya gun already re media ne ya mu e voice wẹ a rie va. A kpẹ ma bo, ọbo bẹghe nu ya gun. Ọbo bẹghe ne so susu wẹ guan nẹ, u mu oghe yan ma nẹ, you have alleged. E na he mu gbo ẹ, a mu ẹbọ gbo ẹ. Ere ya wẹ. Eno kẹkẹ eno, eno wa kẹkẹ Esther ni khin. A ma need na tie wẹ wẹ. Esther, wa gu tọ na o. No. A e voice nu ya guan, a kpẹ ma bo, ọbo ghi bẹghe na wẹ, ah, I say dina hin o, ne fiẹtẹ. Ọbo ya mu ẹbọ gbo ẹ. A na mu ẹbọ gbo ẹ vbe Kotonu, a mu ẹgbo ẹ vbe Ayelala, a mu ẹgbo ẹ vbe Ogun State, a mu gbo ẹ vbe Onobun, wa gbe o tẹ na. Ọwẹ yẹn wa. Ususu. A mu ẹgbo ẹ vbe Ogun State. Ọsù ọgbàgà, lazy boy. Lazy boy. Iyo ọgọ wẹ ọgwẹ wẹ pa, iyo ọgẹ ma ni mọgi ma nọ ma. Ugana, ekpe ni mẹ gba gẹ ba, ọga ro bi era bi je. Ina wẹ ni nyo dukun ni do kama wẹ wọ ro bi wẹ. Ugana. Ẹ ti biẹrẹ na. Ime wa ghọghọ ye ẹbọ na, Kotonu ẹbọ ni. Ọ ni fian wu. No, Kotonu ẹbọ gbo Esther kia. Ọ ni ọma nu ẹ. Agbeya na social media ya mu ẹbọ gbẹ nẹ. Ẹyẹ ma ye mie, ọ ye ta lọ social media ma la wa. Kotonu ẹbọ gbo Esther kia. A frustration. Ọgbẹ ma di ẹ la wa. Ẹ ye wa so. Udu Esther nu dana ya mu ẹbọ gbibi ẹ nẹ. Rhunmwuda ẹ, ọ ya ọ fi ẹbọ la wa wa. Ẹ? Kọ gẹ yọ viẹ viẹ, no ma nọ ye. Ọ gẹ yọ stupidity. Ẹ, ọ gẹ yọ viẹ viẹ. Ọ ma nọ ye. Ọ wa zuwa. Ọzuọ gele wa nọ o, ọ wa kọn. 4 4 Ọzuọ gele wa nọ o. 7 4 5 9 5 6.